Амар сайн, хүндэтэ Ага нютагаймнай ажаһуугшад! Хүрьһэтэ алтан дэлхэйдэмнай харагшан туулай жэл морилбо. Хүлгөөтэ байдал хойшоо үнгэржэ, хии моримнай дээшээ хиидэг лэ. Баатар сэрэгшэ хүбүүднай байлдаанай хатуу газарта дайсанаа бута сохёод, элдин һайхан нютагаа энхэ элүүр бусаг лэ. Үри хүүгэдээ үндылгэжэ, аша зээнэрээ хаража, аажам һайхан тоонтодоо амгалан тэнюун ажаһуухань болтогой. Сагаан сагаан хүнжэлһөө сагаан һарамнай бултайжа, солгидом дүүрэн эдеэтэй, сарюун дорюунаар айлшалба. Арад зомнай жаргалтай байг, адуу малнай арьбантай байг, хүбүүд басагаднай бэлигтэй байг, хүгшэд үбгэднай буянтай байг. Сэлмэг сагаан огторгой самбарнай хуряажа, сагай ханиие уряалаар, сэхэ сэргэдэмнай морилоо. Арад зомнай жаргалтай байг, адуу малнай арьбантай байг, хүбүүд басагаднай бэлигтэй байг, хүгшэд үбгэднай буянтай байг. Арад зомнай жаргалтай байг, адуу малнай арьбантай байг, хүбүүд басагаднай бэлигтэй байг, хүгшэд үбгэднай буянтай байг. Бурхан багшын үреэлээр буряад араднай жаргалтай, булта сэдьхэлээ нэгэдэжэ, Бурхан багшын шүтөөнтэй.